lagi nang isyarat daripada Rasulullah SAW. Mereka itu kata Rasulullah berpagi-pagi dalam keadaan muslim, sorenya dalam keadaan kafir. Di waktu pagi dalam keadaan kafir, sorenya mereka dalam keadaan muslim. Nah itu perubahan hati. Jadi wajib hukumnya kita mengetahui nafas dan memberasi akan hati kita. Itulah perjalanan Nabi kita Muhammad SAW di waktu Nabi kita Isra wal Mi'raj. Startnya coba, ya Allah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum Rasulullah berjalan, Nabi kita diberasihi dahulu oleh Sayyidina Jibril alaihi salam. Imba diberasihi, lalu dihiasi, diisi dan dihiasi batin Rasulullah. Nah, jadi nang bangaran akhlak ini setiap saat, kadang menunggu jam. Kalau belajar kita fikih, belajar berwudu, mandang johor dulu, hanya tak pakai wudu tadi. Belajar sembahyang, mahadang waktu. Okay. Belajar puasa, mahadang Ramadan. Belajar zakat, mahadang berduit dulu. Munya kada berduit, belajar ilmu menerima zakat aja. Bahaji maginnya lawas lagi. Nah, itu. Tapi kalau masalah belajar akhlak, sifat tawadhu, baik sangka, husnudzan, tawakal, ridho, sobat, nah itunya kada berwaktu, kada berjamnya, itu kada berjam. Jadi itu diantara isyaratnya ujar guru-guru kita, ilmu nang mana nang kita disuruh mengajinya sampai ke mati, yakni adalah ilmu tauhid dan ilmu akhlak. Kalau ilmu syariat, fikih, nah ini berwaktu, ini tuh ada waktunya. Orang berdagang wajib dulu belajar ilmu dagang. Amun kada berdagang kada wajib. Hendak sewa menyewa, sanda menyanda, belajar dulu. Amun kada danang hendak menyewa kada, disewa kada ada wajib hukumnya. Itu. Jadi tuntutan syariat adalah di ketika kita mau mengerja sesuatu. Fakulluman bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Mun hendak bagagawi hanya belajar dulu gawian tadi. Apa nang hendak diamalkan belajar dulu. Apa nang hendak dibaca belajar dulu. Sama itu. Jadi amma hadu wa ilmun yu'rafu bi ahwalun nafsi. Jadi ilmu akhlak ini mengetahui adalah bagaimana perubahan-perubahan hati dan sifat-sifatnya hati. Apakah sifat itu nang zamimah tercela, wal hamidah, dan sifat terpuji. Hendak mengetahui hati kita nih, ma'itihi hati kita. Wa amma mawdu'uhu fahuwa an-nafsu. Nah, sasarannya adalah hati. Min haitsu ma ya'ridu laha min al-ahwali sifati. Jadi sasarannya adalah hati atau nafsu dari sekira-kira napa nang datang bagi inya, bagi si hati tadi. Ya jadi nang datang tuh napa-napa nang datang tuh. Jadi hati kita ini model tengah-tengah. Hati kita model tengah-tengah. Kiri kanannya yang pertama ada malaikat, yang kedua ada si waswas setan. Jadi apa nang datang kepada si hati ini tadi? Siapa nang memendiri nih? Mereknya kemana? Jadi seakan-akan hati kita tuh tengah-tengah. Nah, di kanan kita mulhim malaikat. Nah, ini mempromosikan kebaikan terus. Jaka turun ikam ke masjid, kada bapak juga di rumah.
ongot uji simulhem nyata-nyata ika melaksanakan perintah Allah di dalam belajaran sembahyang subuh. Kan sembahyang subuh suruhan siapa? Tuhan. Kalau belajaran sunnah siapa? Sunnah Nabi Muhammad SAW. Itu. Jadi ujar simulhem jaka turun ha. Ujar simulhem nih menyuruh si hati nih. Nah, ujar si syaitan was-was apa gunanya? Turun kada ada hasilnya juga kam. Baik memadar. Ini biar aja sampai hangit kah karanya tuh. Nah, ini si was-was nih. Was-wasnya mendiri jona. Okay. Jadi ini pengarangnya nih Bapak berabut. Jadi hati kita tuh dirabutakan oleh nang dua nih tadi. Nah, nang datang ke dalam hati kita tuh nah. Itu. Jadi kita tuh mengetahui kenapa nang datang di hati kita. Makanya ini tadi nah, ya Allah. Jadi wa amma mawdu'u fa huwa an-nafsu min haitsu ma ya'ridu atau ma yu'radu nang didatangkan bagi si nafsu minal ahwali was sifati daripada hal-hal keadaan dan daripada sifat-sifatnya si hati. Jadi nang memendirinya ini berdua, hati ini tengah-tengah. Pendirinya hati kita. Jadi kita tuh pro-nya kemana, kontranya kemana. Itu aja lagi. Jadi apabila hati kita ini dibarasi, maka nang datang tuh kena mulhim. Ya kah? Malaikat nang mengilhamkan ke dalam hati kita dengan kebaikan. Karena hati kita ini tadi bagus barasi. Ya dengan jalan salawat, dengan jalan istighfar. Lalu ini kena datangannya kena. Tapi apabila hati kita ini kita rigat, gelap, maka nang datangan nang kada baik nih juga. Ya kah? Jadi mun hendak mau undang samot bemodal napa? Gula nang manis-manis. Mun hendak mau undang biranga, nah anda kinang pina masam-masam, nang pina bebau-bebau. Jadi terserah aja hati kita nih hendak nang mana. Ujar Allah Ta'ala berpesan lo Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa tahhir itiyatofina wal akifina wal ruka'is sujud. Wa tahhir hem jatan. Orang patuh kan sama derajatnya Allah. Orang pepatuhan. Pun hem wahai Ibrahim. Pun ya Rabb. Watahir baitia tuna rumah unda baitullah barasihi akan bang. Jadi Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah untuk membersihkan baitullah, disuruh watahir baitia lit-taifina wal-akifina war-ruka'is sujud. Wahai kekasihku Ibrahim, tu Baitullah tu nabarasihi akan bang, karena Baitullah tu di zaman baru itu hibak lawan berhala, diandaki oleh buan kapir tu na berhala na sakulilingan tu banyak mana berhala, dan pulang nangaran Baitullah itu diolahnya WC, pungol benang lo. Nyebak kami, apa-apa di situ ada nang napanya nang ngarannya tuh, nang model nang nari-nari berjoget-joget di situ. Jadi modelnya aja bakuliling padahalnya itu deh. Coba itu orang kafir. Berasihiakan wahai Ibrahim tuh na rumah unda daripada berhala. Bersihkan wahai Ibrahim rumah unda tuna daripada kotoran-kotoran, kebudayaan, kesenian, gawian-gawian daripada bubuhan orang kafir nih tuna, bersihkan.
Ujar Allah. Itu perintah Allah kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi demikian hati kita ini tadi. Karena hati ini adalah wadah untuk mengenali Allah. Hati ini wadah untuk menggenang Allah. Hati adalah wadah untuk mencintai Allah. Berasihi ya Tuhan hati ikam. Karena apabila di hati kita tadi penuh dengan berhala, nah ini tadi berhala. Apa berhala di hati? Hati kita banyak harapan kepada yang selain dari Allah. Padahal Allahus Samad. Tapi bukan Allah As-Samad. Tapi nang diulahnya As-Samad adalah laki. Nang diulahnya As-Samad adalah usaha. Yang menjadi tujuan tumpuan harapan. Yang diulahnya As-Samad adalah tenaganya, pikirannya, kepintarannya, akalnya, atau kesehatannya. Ada sedikit manusia berpegang dengan yang demikian. Makanya ujar Sayyidina Hatim Al-Asam, perpegangan manusia itu ada 4 Jasidin. Harapan manusia itu ada 4. Ada manusia itu berharap lawan makhluk, lawan yang lain daripada diri. Misalnya si anak buah berharap lawan atasan. Anak berharap lawan kuitan. Si bini berharap lawan laki. Itu berharap lawan makhluk ngarannya Jasidin. Berharap lawan majikan, lawan bos. Ini nang jadi pegangannya nih. Dipegangnya nih ini. Seakan-akan bila ingin kedadak sama punda jar sama punda. Nah ini batin nih. Jadi ujar Sayyidina Hatim Al-Asam, ini adalah harapan atau tawakal yang orang jahil, orang yang bungol. Karena nang dipegangnya makhluk itu bisa lengah, bisa kedingat, bisa siup, bisa mati, bisa guring. Nih itu nang diharapnya lah. Kan bungol Jasidin. Tawakulul jahilin. Ada lagi nang diharapnya itu hartanya banyak, bisi sewaan, bisi toko, banyak bisi perumahan, kebon, ya kah, peternakan dan sebagainya. Hatinya berharap di situ nah. Dengan hartanya berharap dengan hartanya, padahal hartanya model banyu juga bisa pasang, bisa surut, bisa habis juga. Ayo coba pian, dapatnya tsunami apa kabar? Dapatnya gempa bumi, tanah longsor, habis. Apalagi nang diharap? Pon, Nabi ini gini hilang ya sih. Ya Habib, oke. Apa yang diharap? Jadi pertama adalah tawakalnya manusia itu kepada makhluk, yang lain daripada dirinya. Si anak lawan kuitan, anak buah lawan atasan, bawahan deh. Jongos lawan majikan, sesuruhan lawan bos. Itu pulang bini bisa lawan laki, ya Allah harapan. Yang kedua ada berharap lawan harta karena banyaknya bisi harta. Berharap lawan hartanya itu dengan gawiannya dan sebagainya, dengan peninggalannya, warisan dan sebagainya. Yang ketiga ada harapan manusia itu
lawan akalnya, lawan kesehatannya. Nah, berpegangnya di situ, berharapnya di situ. Tuhan mana di manakah dia anaknya ada tahu. Orang kada tahu di Tuhan. Tuhan ditinggalnya. Coba nang tadi nah. Pikirannya adalah laki, kuitan, atasan, majikan. Janganlah ini pikirannya adalah Tuhan. Dadah. Yang kedua pikiran manusia harapannya as-samadnya, tumpuannya adalah peninggalannya, banyak bisi harta, sewaan, usaha dan sebagainya. Dua. Yang ketiga lawan kesehatannya, lawan pikirannya, akalnya, ya kah? Nah, berpegang dengan kesehatan. Kamu jangan gair, salam munda sehat, kamu tahu kah? Ada bertahap kada makan, disuruh bertuhan laki sekalinya. Ya kah? Nak, jangan gair, nak kayak doakan abah panjang umur itu aja. Ya Allah, mun abah panjang umur, kamu jangan gair. Ayo, disuruh bertawakal lawan siapa anak buah? On abahnya. Dua. Nah, nang terakhir manusia itu bertawakal dengan Allah Tuhannya. Nah, inilah nang tawakal nang benar. Adapun nang tiga tadi ujar sidin, tawakal orang nang bodoh. Kada tahu di Tuhan. Diri kita nang kita pegang diri kita, rasa pede, rasa percaya diri, nang kita ini bisa lengah, ya ada. Ayo coba bisa terdingsir, bisa tarabah, bisa tersepak, tasumbalit, tak mampulah kita menjaga diri. Jaga diri mampu kah? Apalagi hendak menjaga bini, menjaga anak maginnya ada harapan. Jaga diri jaga kawa, kena tarabah, taguring gitu. Ya Allah, tasandar, tasumbalit, tarujuk. Itu banyak nang tak itu banyak membuktikan kita tuh kada kau mengikuti diri kita, kada kau mengikuti dakawa, kada kau mengikuti diri kita. Apalagi hendak mengikuti bini maginnya, hendak mengikuti anak maginnya. Nah, yang Allah harta bisa habis, manusia yang kita pegang bisa mati, bisa lengah. Diri kita bisa ya segalanya lah tadi. Nah, jadi yang benar itu tawakal ala Allah. Makanya wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Ada jenang kada sing matian kemana? Sampai ke lain lah melelek. Nang kada sing matian tuh ada, nang kada sing susahan ada, nang kada sing lengahan ada. Kenapa jadi melelek nang lain? Nah ini. Kenapa jadi maitihin yang lain? Lah, jadi min haitsu ma yu'radu laha minal ahwali was sifati. Jadi hati kita tuh tang beda-bedanya datang deh. Wa amma samaratuhu, adapun buahnya mengaji akhlak, fahiya at-tawassulu bihi ila takhliyatil qalbi, yaitu sampainya ya kah si hati tadi kepada at-tawassulu bihi ila takhliyatil qalbi, yaitu sampai kepada membersihkan hati anil aghyari, daripada nang selain daripada Allah. Nah makanya itu kan tadi hati tadi nang ujar Tuhan, wahai Ibrahim, bersihkan rumahku itu daripada berhala. Nah maksudnya ya nih tadi, hati kita ini dibersihkan daripada harapan-harapan nang selain dari Allah. Jika kita belajar mengajar tetap lawan Tuhan juga, kadang nang lawan guru bang, ya kan?
ada nang lawan guru pengharapan tetap lawan Allah. Katuhan juga berdataan. Nah, jadi jangan sampai ada harapan selain daripada Allah, karena nang kawa, nang kuat kuasa, nang baisi segala-galanya hanya Allah. Tiada ada nang ditakutani oleh hati kecuali kepada Allah. Karena Allah, segala apapun nang datang dari Allah, segala misalnya kemudorotan kah, ya kah? Apapun semua adalah Allah. Nang lain la haula wala quwata illa billah. Menyamani kada kawa, menyakiti kada kawa. Mahasilakan kada kawa, menggagalakan kada kawa. Karena yang bernama An-Nafi'u, yang memberi manfaat hanya Allah. Ad-Darru, yang mendatangkan mudarat pun hanya Allah. Nah, itu. Jadi kalau yang memberi manfaat hanya Allah, berarti harapan hati kemana? Ke Allah. Tiada ada yang bisa memberi mudarat kecuali Allah yang bisa memberi mudarat. Berarti takut hati kemana? Hanya kepada Allah. Hanyar hati tadi bersih daripada berhala. Hanyar hati tadi bersih berhala. Itu berhala itu, ya kah? Ujar guru-guru kita itu berhala, itu nang wajib kita berasihi dulu. Nah makanya banyak lagi tugas kita pian. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Diri kita sudahkah hati kita bersih daripada berhala, harapan-harapan. Ya Allah, nang selain daripada Allah, nang ditakutani selain daripada Allah. Takutan kalau bina terjadi COVID pulang. Takutan kalau bina usaha macet. Takutan kalau bina modal habis bangkrut. Nggih. Banyak nang ditakutan nih kita nih nah. Nah berarti kan ada berhala di dalam batin kita. Amun berhala ada di dalam batin kita, mana bisa amal ibadah diterima? Mana bisa? Apalagi dunia kita andak pulang di dalam batin kita, dunia itu kita andak dalam hati kita. Sementara ujar di dalam kitab-kitab akhlak, dunia itu anak bini-bini oleh iblis. Anak bini-bini oleh iblis. Amun kita anak di otak kita, di hati kita, nangaran anak bini-bini disayanginya, rancaknya belang. Ya nangrajin pikiran kita stres, kalut, panas. Iblis kan daripada api, masuknya ke otak, panas otak kita, ada tuh orangnya di dalam. Masuk ke hati kita, pusang kita, ada tuh orangnya di dalam. Kenapa? Ya dunia di sini tadi ada nah. Maka mun kita kaca cintaan, bahaya lawan dunia tadi. Kita ini bakal jadi minantu iblis. Na'udzubillah min. Anak bini-bini berarti jadi apa? Calon mintuha. Iblis itu jadi calon mintuha. Tersimpan anaknya. Na'udzubillah, na'udzubillah. Ya ngerjain pusang, stres. Pusang tuh dingin kah panas kah? Ada orangnya di dalam. Stres tuh nah, dingin kah panas kah? Panas. Makanya aja tuh watahhir baitia. Ibrahim, tuna rumah Anda berasiakan. Untuk siapa? Lit-taifin. Baitullah itu orang yang tawaf. Supaya ilmu-ilmu itu tadi tawaf di dalam batin, beredar, berputar ilmu yang dinamakan ilham tadi. Malaikat tadi ketujuh tawaf di hati nang mana, yang apabila berhalanya kadada lagi. Jadi malaikat mulhim ini ketujuh datang kepada hati yang apabila hati ini berhalanya kadada lagi. Nang harapan nang selain daripada Allah, nang ditakutani selain daripada. Makanya wali-wali itu disebut oleh Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra. Nah ini karena batin ni kadada nang diharap kecuali Allah, tiada ada nang ditakutan kecuali Allah. Nah berarti bersih daripada berhala. Malaikat mulhim lalu
malaikat. Lit-taifin wal akifin. Baitullah itu adalah untuk orang yang i'tikaf. Jadi nangaran ilmu musyahadah, muraqabah itu ingat i'tikaf bertetap di dalam batin nang apabila batin itu kada ada lagi berhalanya, kada ada lagi najisnya. Makanya selama cangkir tuh ada tahi cacak, kira-kira kita menuangilah banyu teh, ada mungkin banyu susu, kada mungkin banyu putih, kada mungkin karena ada tahi cacaknya. Jadi si tahi cacak tuh dulu dibuangi najis tuh deh, ya nang dunia tuh deh, itu begitu dikeluarkan atau harapan-harapan selain daripada Allah, nang ditakutani selain daripada Allah, bila sudah itu bujur hanya masukkan tadi. Nah Tuhan menuangkan ilmu sebagainya. Nah jadi penting benar yang dinamakan kebersihan hati, ya kan? Ya nang dalam kasidah itu apa jar? Akhlaitu qalbi min siwaka wa mala'tu qalbi min hudaka. Nah itu akhlai itu ya Rob, ulun kosongkan hati ulun selain daripada pian. Di hati ulun di pian aja sudah ulun, ya kah? Yang tidak berkepentingan dilarang masuk. Ya lah. Nah jadi mengenal Allah hati, karena hati dasar untuk neto. Tuhan maulah hati dasar untuk neto, mengenali sidin, mengenali hukum-hukum sidin, mencintai sidin, mengingatakan sidin, rindu kepada sidin. Itu hati diulah bukan yang lain, khusus untuk neto. Unda maulah hati untuk neto ya Tuhan. Wastana'tuka li nafsi, unda ciptakan nyawa untuk unda, bukan yang lain. Lalu kita nih tak salah buati lalu bujur kada? Nang bangaran mangkok emasnya itu isinya berlian, jangan diulah jadi paludahan, pakucuran, ya kalau apalagi wadah behera bebungulan bener ya mangkok emas. Nah ini hati ini seakan mangkok emas. Kenapa? Karena hati tempat pandangan Allah, hati tempat liriknya Allah, hati tempat syuhudnya Allah. Berarti hati itu mulia ada? Nang paling mulia di dalam awak manusia ini apa? Hati. Kenapa? Karena Allah memandang hati. Nah hati ini nang harus diberasihi bujur-bujur karena tempat pandangannya. Innallah la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak memandang wajah kita. Nyata, ya kan? Nah rohaninya siapa? Ini batin kita. Jadi batin tadi apabila sudah bersih, malaikatnya tawab mulhim tadi. Hatinya tadi sudah bersih, Tuhan maisi lit-taifin wal akifin i'tikaf. Baitullah apabila sudah bersih, mudah orang i'tikaf. Masjid apabila sudah bersih, mudah orang i'tikaf. Sama itu juga hati apabila sudah bersih, nangaran ilmu musyahadah, muraqabah, ilmu macam-macam akan dituangkan oleh Allah ke dalam hati yang sudah bersih. Seperti derum tadi, kada kita buati banyu bersih, amun kada dikuras terlebih dahulu. Eta. Wa tahhir baitiya lit-taifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Tidak akan sah sembahyang kalaunya penuh dengan najis. Ibrahim berasiakan, tuna buan kafir-kafir itu nyebab kami behera di situ berasiakan. Karena itu sagan orang ruko, sagan orang sembahyang. Sama itu aja batin kita bila kotor, rigat, nang kada baik, maka sembahyang dan ibadat kita tidak berpahala. Ada rianya, ada ujubnya, ada sombongnya, ada pahiriannya, ada macam-macam. Bakuang nang kada baik, sama apa nangaran sembahyang kita? Soh pada zahir, hakikatnya kada berpahala. Puasa kisahnya aja.
Kenapa haji dan umroh kisahnya semuanya itu tidak ada faedahnya. Maksudnya kadada bisi pahala gara-gara hatinya penuh dengan kekotoran. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpulan sama ini, mudah-mudahan diberasihi akan Tuhan kita. Banyu apabila nang mustamal dikumpulkan sampai 2 kolah niscaya, maka banyu tersebut menjadi banyu nang mutlak suci lagi mah. Nah, jadi rancak-rancak berkumpulan aja di dalam kebaikan, insya Allah kita akan dibersihkan oleh Allah. Jangankan banyu nang mutlak, banyu nang mutanajis, banyu nang bekas kena najis, kumpulakan sampai 2 kolah lebih, maka banyu tadi hukumnya statusnya menjadi mutlak suci mah nyuciakan. Nah, jadi kita nih penuh dengan mutanajis, batin kita penuh dengan musta'mal. Insya Allah berkat berkumpul, rancak berkumpul, di situ kita akan disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuninya, dirahmatinya, dan mudah-mudahan diberinya istiqamah di dalam ibadah mencapai husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah ya husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, Allah bi husnul khatimah, ya Allah biha, Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Masya Allah la quwwata illa billah. Salatul Isyraq.